Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gunai onora uggwá bái Ukimong, RRI TV News or torfóttu aijja aró ekbar házir óiyi. Aijja óilde 13 tarík, 3 mac, 2025, Arkanor bútore Mog bagi Rohingyare beca beci góror górbarittú tulí diyóre oinno oinno zagar mazé tíyagara eri engila gór ókkol, engila bañca ókkol mari der hoódde, kintu kissú Arkanor bútottún update ókkol faiyí de inor babote hoiyúm. Ar yar babote kissú bidecór hóbor loiyóre yó onora muntú zeddúr fari eddúr hoiyúm buli aca gorír. Arkanor bútore Mog bagiye beca beci Rohingyare Bondu Busidongor mazé hárir mazé ziín niki Aikkafor éntulóti beca beci Rohingyare Mog bagiye zulúm ottisar gorédde yíanolla buliyóre beca beci Rohingya ókkol zaibar honó rasta fon no dekédde yíanolla buliyóre duniyar zedún niki activist asé, duniyar UN Security Council ottú ar engila ICJ, ICJ mazé UN Security ar UNHCR mazé yó beca beci tará torfóttún aros gorédde yíano zanai diyé. Ar engila Mondu de Busidongor mazé beca beci nizor góttun engila bair gorí baade Mog bagiye engila gura bura beggúnore bair gorí baade tará gór duar háli de, háli goitto hoiyé. Ar zodi tará zodi bola zuri gorí háli gorí no dói tákile, ítarattú zodi bola zuri gorá foijjé dói tákile yó, ítara loiyóre sokto mukabela gorá foredde yíanolla buliyóre kissú pablikor torfóttun RRI TV News or mazé hóbor zanai diyó asé. Aró engila beca beci engila Arkanor bútore Mog bagiye engila zedún niki manúic ókkol asé de asé, éçe engila beca beci noóile aijja asé 4-5 házar manúic ókkol táit fare de, beca beci manúic ókkol Bangladecór mazé wafes firi aigiyé de yíano zanai giyé. Ar ítara ehón eén thaimor mazé zaibo de yó hoóre, ar ítara lori sori hái no fare. Ar ítara ehón zasé ek bira fan foijjonto 40,000 thiañ, ar ek botol tel 50,000 thiañ, ek bossá soil 5 lak thiañr dóre foijjé foredde, yíanolla buliyóre kissú manúic ókkole engila kiniyóre ar ítara bazar sazar gorí háibolla ítarattú honó rasta nái, honó moka nái de yíanolla buliyóre duniyar koumor báiyaindóttun Arkanor bútottu kissú maincé ar hána fina engila kissú modot gorá Arkanor bútore foóñsaibolla buliyóre engila kissú farattún maincé añárar hañsé riport goijjé de yíano zanai giyé. Aró engila beca beci ziín niki Ali Hodomor éntu dó ar engila ziyán niki Sindi Faran Dalabai ar engila Ferampur fai beca beci manúic ókkol engila wafes nizor jan basaibolla buli Bangladecóre kule faraibolla buli tarár torfóttun beca beci Mog bagi loiyóre miliyóre engila ham gorá forer. Ar engila beca beci Mog bagire thes ókkol diya foredde yíano zanai giyé. Aró ítarar torfóttun beca beci engila Mog bagiye beca beci ekzonor matá gona engila 4 lak thiañr dóre thiañ ókkol lor. Ar zetará di farer ítara ai farer, zetará di no farer ítarare ek duror mazé Mog bagiye guli goríyóre mari féledde yíano zanai giyé. Aró engila beca beci ziyán niki Ali Hodomor mazé aziya yó engila 50 femili foijjonto manúic ókkol aiyóre ítara sára loiyé, ítarar torfóttun ziín niki ítarar andare, zar andare ainné, ítara ekzonor fisé 60,000 thiañr dóre thiañ ókkol magedde yíano Ali Hodomor uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé de yían zanai giyé. Aró engila ítarattún gura fua asé, bura manúic asé, bura bura biçiyain asé. Ar ítara hána fina loiyóre engila Arkanor bútore Monduttú, Busidongottú, ziín duror darottú manúic ókkol aiccé, ítara hána fina loiyóre, racon fottor loiyóre, gura fuain suain loiyóre beca beci tofulik fadde yíanolla buliyóre engila Bangladecór BGBr hañsé, hókumotor hañsé dorhás goijjé de yíano zanai giyé. Aró engila beca beci Nappura hoóde ziyán niki zaga asé, yíanor mazé kissú aró sur ziín niki mujahid ókkol asé, ítarar dormiyanor mazé, dó Mog bagir dormiyanor mazé engila larái goijjé de, éçe bútore uggwá mujahidor riport mutafek ARSOr torfóttun duizon mora giyé, Mog bagir torfóttun sairzon foijjonto mari félaiyé de engila uggwá ARSOr mujahide añárar hañsé riport goijjé. Aró engila Mog bagir kissú gáñthi ókkolottún kissú suru saman ókkol beca beci ARSOr torfóttun engila liyai faijjé, kintu Mog bagiye ítarare duizon cóhid goijjé de yíano zana giyé. Aró engila muúmikká ziyán niki engila aziya becá beci Kuaindongor gór duar ókkol, mosóid ókkol furai diyé de yíano zana giyé. Ar éngila beca beci ziín niki eçe fara ókkol asé de asé, ehón eçe toó Kuaindongor mazé manúic nái, kintu ki tarár gór duar mosóid ógora ókkol éngila bum mari mari éngila bola zuriyóre gór duar ókkol furai di félaidde, yián farattún kessú maincé añárar hañsé riport goijjé. Ar éngila ziyán niki Monna farar modé beca beci Mog bagi loiyóre ARSA dormiyanor modé beca beci éngila sokto uggúa mukabela óiye, kintu ki bar modé ARSA torfottún éngila beca beci Mog bagire warning diyé de, tuáñra Rohingyar gór duar zodi furai dódde ói tákileyó tuáñrar Mogor uore yó, fablikor uore beca beci añárar torfottún sokto mukabela goríyum. Ítarare tuáñra Rohingyare éngila nam nicán addo furai félodde yiánolla buli tuáñra loi añára loiyóre larái goríbar muúmikká zibá operecon solibó, ibár modé tuáñrare añára eri nodiyúm buli hoiyóre ARSA torfottú ARSA membor ekzone añárar RRI TV Newsor modé hóbor zanai diyó asé. Aró éngila ítarar torfottún beca beci éngila Mog bagir torfottún éngila Romzan Córif modé kessú kessú farar modé éngila miting ógora ókkol gorédde hongila buli hoódde ói tákile tuáñrattú, tuáñra yián tuáñrar zaga noó, tuáñrar biça noó, tuáñrar gór noó, tuáñrar zaga sompotti ziín asé iín añárar dohólor modé ói zaibói goi, tuáñrar biça bari iín añárar dohólor modé ói zaibói goi, tuáñra ze zeddúr fare eddúre zeçe zaiba zoogói, añárar torfottú iínoré kobza gorá forer, tuáñra añáráre fara sári de félo buli hoiyóre Mog bagir torfottún éngila Rohingya ókkolore húñciyari diyé de, yiáno mitingor sáde hoói de de zana giyé. Aró éngila ítarar torfottú Rohingya dhalar ókkol loiyóre miliyóre beca beci éngila ham gorédde yó zana giyé. Aró éngila kessú aziya foijjonto militari torfottún beca beci Rohingya dhalar ókkolore dóriyóre tiañ foicá diyóre Mog bagir modé Rohingya ókkol hon hon goillé iínor lis ókkol añárar torfottún lage, iín onora zeddúr fare eddúr éngila Mog bagir hamor modé Rohingya ókkol goillé de iínor lis ókkol añárar hátor modé foóñsa fán goríyoré tuáñrattún diya foribó buli hoiyóre militari hotá hoibar ezazot asé de íbar torfottún aziya éngila Rohingyare kessú statement lekíyoré hoiyé de yó zana giyé. Yiánolla buli Moge faileyó zulúm goré, militari faileyó zulúm goré de ói tákile Rohingyar honó cánti nái de yiánolla buliyóre Arkanor bútore Rohingyar hálot beca beci nazuk de yián onorattún beca beci éngila sinta fikir gorá foribó. Kiyólla hoilé Rohingya ókkolore din bodin zulúm ottasar gorí aiyér de yiánolla buli Rohingyattún fura zindigi gorí aá foredde yiánolla hána fina loiyóre de ar ítara dabai ocúk gorá loiyóre ar ítara hána fina táka loiyóre beca beci éngila hálot nazuk de yiánolla buliyóre duniyar baf bái aindor hañsé rikuwes gorédde joldittú joldi Rohingyar mosola yiánoré hál goríbolla tuáñra beca beci añárar babute báfi só buli hoiyóre ítarar torfottún hoódde yiáno zana giyé. Bangladecor modé zibá niki éngila kemp, Kutufalong kemp zibá niki bibollok asé, íntun uggúa báiyoré éngila uggúa dhoóñr uggúa sontoracor neta aziya Bangladecor APBN fulicor hátor modé geraftar óiye. Kintu ki báiye beca beci manúic ókkolore gún uddú ar zulúm ottasar goijjé de, yiánor bodola furafur ARSA torfottún beca beci yiánoré takiyot gorí zaibor asé buli hoiyóre ARSA uggúa mujahid membore éngila kempor bútottún añárar hañsé riport goijjé de yiáno zana giyé. Aró éngila zibá niki Nobi Hosenor guruf zibá asé, Nobi Hosenor torfottún éngila Rohingyare dawot dedde, kintu dawot mutabek zingila dawot der éngila dawot kobul no hádde fablike ar ítara ham gorédde yián sóthik gorí dahá no zadde yiánolla buliyóre Rohingyaye ítarare saport no gorédde yiáno zana giyé. Aró éngila beca beci ítarar torfottún Rohingyar éngila óiya no óiya fablikor uore yó beca beci zulúm ottasar gorédde yiánolla buliyóre fablike taráre saport no goré buli hoiyóre yó fablike añárar hañsé riport goijjé de yiáno zana giyé. Ar éngila 45 or zimmadar uggúa kempor hísafe bana diya giyé de íbar hañsé beca beci Rohingyar bútottún riport ókkol foóñsonor zoriya íbar torfottún siyasi maiddome ar éngila sorkaror maiddome beca beci kúm hórafi ódde iínor bodolaré éngila iínoré éngila beca beci éngila ziín kúnahani ó zulúm ottasar ór iínoré joldittú joldi aró bari tará beca beci éngila cánti gorí faribólla buliyóre, cánti gorí dibolla buliyóre, aró bari tarár torfóttun siyasi loiyóre éngila miliyóre ham goríbor asé buli hoiyóre tarár torfóttun hoódde éngila yó dahá giyé. Ar éngila PDF de NUG loi miliyóre zibá niki Bormar Rengun modé becá-beci aziya Íngilla sokto mukabela óiye dé éçe bútore yó becá-becí militari fors ókkol mora giyé dé íntun uggúa midiyar torfóttun NUG-r hotá hoibar azad asé dé íbar torfóttun aijja uggúa Mogor midiyar modé tulí aníyoré ítara Twitter account-or modé leikké dé íntun zana giyé. Aró íngilla becá-becí Raciya dó ar íngilla Bormar hókumot Min Aung Hlaing zibá asé, íba ítarar dormiyanor modé bála konekcon asé dé yíanolla bóliyoré furafur militari torfóttun Mog bagi loiyoré aró ebbar Arkanor bútore gólibolla ítarar torfóttun jet plane loiyoré becá-becí íngilla loráir saman ókkol Bormar kúle faradde íntun fargaradde yíano zana giyé. Aró íngilla ítarar torfóttun Mog bagiré ódode wafes ziín gáñthi ókkol kobza ókkol gorí goijjé, iínoré wafes militari torfóttun loibolla bóli becá-becí ítara kucíc gorédde yíano zana giyé. Aró íngilla becá-becí ziín néki íngilla Raciyar uggúa zimmadar Bangladecór embasi zibá asé, íba loiyó miliyóre Bangladecór toitta Dhaktor Yunus asé dé, íba loiyóre Raciyar zibá néki embasi Bangladecór modé asé dé, ítarar dormiyanor modé Ruáingar hána fina, racón bútore homanor zoriya Ruáinga ókkol becá-becí íngilla sinta fikir ar íngilla duniyairé aros goijjé. Ar iínoré íngilla sifuare ókkol íngilla Bangladecóre torki goríbolla bóliyoré becá-becí ítara íngilla ziín néki manúic ókkol ar íngilla rut ógora ókkol, íngilla zaga ókkol, biris ókkol baní dibolla bóliyoré ítarar torfóttun Bangladecóre íngilla modot gorí zaibolla bóli ítarar torfóttun becá-becí kucíc gorédde yíano zana giyé. Aró íngilla becá-becí Japanor embasi zibá asé, íbar torfóttun íngilla Bangladecót zibá néki Arifur Rahman asé, íba loiyoré bála konekcon asé dé yíanolla bóliyoré ítarar dormiyanor modé Ruáingar íngilla hána fina loiyoré ar íngilla becá-becí dabai cúk ítararé wafes modot gorá zouk, ar zoldittú zoldi Ruáingar repatriation gorá zouk, ar zedún néki íngilla Ruáinga ókkol wafes aiyédde asé ítararé UN ottún íngilla ítararé dhata gorí dibolla bóliyoré yó becá-becí ítarar torfóttun íngilla cúzuk loiyé bóli hoiyóre íngilla UN or nomaindar ezzone íngilla WFP zimmadaroré íngilla íbar torfóttun riport diyé dé yíano zana giyé. Aró íngilla becá-becí ziín néki manúic ókkol mori zargói, ar íngilla Indonesiar modé yó becá-becí hána fina loiyoré ar kemot asé dé ítarattún becá-becí racón bottor loiyoré, hána fina loiyoré fura zindigi gorá foré, ar ítara táka loiyoré, ar ítara hána fina loiyoré becá-becí Indonesiar Ruáinga ókkol asé dé iínor uore becá-becí rep ottisar gorédde, ar Indonesia pablik hodúne becá-becí Ruáingaré dóri dóri manúic ókkol mari féler, ar yíar babote racón bottor zeddúr foóñsa foré eddúr foóñsai nofarédde yíano Indonesiattún uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé dé yíano zana giyé. Aró íngilla becá-becí Thailandor hókumotor Prime Minister or torfóttun Ruáinga refuji Bangladecór modé íngilla muúmikká 3 miliyon foijjonto 5 tarikor bútore modot goríbar asé, ar íbar torfóttun íngilla Bangladec loi miliyóre íngilla Bangladec loi gom táki baade gom ham goríbolla bóliyoré ítarar dormiyanor modé becá-becí íngilla kessú Ruáingaré modot gorá gorí zaibou bóli ítara wada nama ekkán diyé diyó asé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé dé yíanolla becá-becí cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page ore follow goríba.